Standardowo zadanie jest aktywnością indywidualną. Każdy student przesyła swoją własną pracę i jest oceniany przez prowadzącego. Natomiast jest możliwość również skonfigurowania zadania w taki sposób, żeby studenci przesłali pracę w grupach. Grupa musi wytworzyć jeden dokument, który będzie pracą całej grupy i jedna osoba w imieniu wszystkich członków grupy wysyła tą pracę. Oczywiście pierwszą rzeczą, którą musimy zrobić, jest utworzenie grup w kursie. Nie jest to tematem tego filmu, więc tylko zobaczmy, że w przypadku tego kursu mamy utworzone dwie grupy, zespół A, zespół B i studenci będą wysyłali pracę w tych grupach. Wracamy na stronę kursu, wchodzimy do edycji naszego zadania i jeśli to zadanie miałoby być realizowane w grupach, to uruchamiamy tą opcję zadanie realizowane w grupach. Mamy tutaj do decyzji jedną bardzo ważną rzecz. Czy zadanie mogą przesłać również osoby, które z jakiegokolwiek powodu nie znajdują się w żadnej grupie? Gdyby był taki przypadek, że student lub kilkoro studentów nie zostali przez nas przypisani do grup, na przykład dołączyli trochę później do naszego kursu i nie są członkami żadnej grupy, to wtedy, jeśli zostawimy tą opcję ustawioną na nie, będą oni stanowili osobną grupę, ale jest to bardzo istotna rzecz, że w takim przypadku, jeśli studenci nie są członkami żadnej grupy, a jest tych studentów kilkoro, to nie wysyłają swojej pracy indywidualnie, tylko poniekąd z tych osób, które nie są członkami żadnej grupy, jest tworzona osobna grupa, która jest po prostu nazywana grupą domyślną. Więc najlepiej jest unikać takiej sytuacji tak naprawdę i najlepiej jest włączyć opcję, że zadanie wymaga grup do przesłania pracy. I w takim przypadku, jeśli jakiś student będzie próbował przesłać zadanie, a okaże się, że nie jest członkiem żadnej grupy, wtedy wyświetli mu się komunikat, że nie należy do żadnej grupy i powinien się skontaktować z prowadzącym. Kolejna opcja wymaga potwierdzenia przez wszystkich członków grupy, jest w tej chwili nieaktywna. Nie da się jej zmienić, ponieważ najpierw musimy włączyć w ustawieniach przesyłania zadania opcję potwierdzenia przesłanego rozwiązania przez studentów. Dla przypomnienia, ta opcja oznacza, że student nie tylko musi przesłać pracę, ale kiedy już skończy ją tworzyć i w razie potrzeby może oczywiście wymieniać tą pracę, edytować ją cały czas i kiedy stwierdzi, że już jest finalna wersja tej pracy gotowa, to wtedy przesyła tą pracę do sprawdzenia. I dopiero jeśli włączymy tą opcję w ustawieniach przesyłania zadania, to wtedy możemy włączyć odpowiednią opcję dotyczącą potwierdzenia w ustawieniach zadań grupowych. Jeśli zmienimy ją na tak, to wtedy wszyscy członkowie grupy będą musieli potwierdzić, że plik przesłany przez jednego z nich jest finalną wersją pracy. Jeśli zostawimy nie, to wtedy wystarczy, że jedna osoba, ta przesyłająca plik, zaznaczy, że jest to finalna wersja pracy. Oczywiście w momencie, jeśli nie wymuszamy tej deklaracji finalnej wersji pracy, to nie musimy w ogóle tej opcji zmieniać. I wreszcie ostatnia opcja widoczna tutaj w ustawieniach zadań grupowych dotyczy tak zwanych grup nadrzędnych, czy zestawów grup. To dotyczy sytuacji, gdybyśmy w jednym kursie mieli kilka różnych podziałów na grupy i w niektórych zadaniach byśmy chcieli użyć jednego z tych podziałów, a w innych zadaniach innego z tych podziałów. Tutaj byśmy mogli zdefiniować, który podział na grupy ma być zastosowany w tym właśnie zadaniu. Po zdefiniowaniu tych ustawień zapisujemy nasze zadanie i tak naprawdę jest ono już gotowe. Zobaczmy teraz, co się stanie, kiedy student lub studentka prześle pracę.
Wchodzimy do zadania w imieniu studentki Anny i przesyłamy rozwiązanie. Studentka załącza plik, który jest efektem pracy zespołowej i zapisuje zmiany. Praca została przesłana. Zobaczmy teraz, co widzi nauczyciel. Jak widzimy, mimo że jedna studentka tylko przesłała pracę, od razu na ekranie strony głównej kursu widzimy, że 3 prace zostały oddane, ponieważ studentka oddała swoją pracę w imieniu 3 osób. Kiedy wejdziemy do zadania, widzimy, że w kursie są 2 grupy, nadesłana jest 1 praca. Po kliknięciu zobacz wszystkie zadania. Jeśli mamy włączony filtr, że widzimy tylko zadania wymagające oceniania, to wtedy zobaczymy wszystkie 3 prace, czyli jak widać plik, który został przesłany przez Annę, został podpięty wszystkim 3 członkom grupy. Oczywiście, gdybyśmy przełączyli na brak filtru, to wtedy widzimy wszystkich studentów w kursie i przy pozostałych 3 studentach, przy członkach zespołu A nie widać żadnej pracy. I teraz jako nauczyciel również oceniamy jedną z tych osób, do których jest podpięta ta praca. Niezależnie od tego, kogo ocenimy, będzie ta ocena zastosowana dla wszystkich studentów będących członkami tej grupy. Przy czym, gdybyśmy jednak chcieli to zróżnicować, to wystarczy, że wybierzemy w ustawieniach zadań grupowych nie i wtedy będziemy mogli dla poszczególnych studentów wpisać inne oceny. Natomiast najczęściej będzie oczywiście taka sytuacja, że ta sama ocena, którą wstawiamy Piotrowi, powinna być wstawiona również pozostałym studentom, którzy są członkami tej grupy. Więc kiedy teraz zapiszemy zmiany i wrócimy na ekran z wszystkimi zadaniami, to zobaczymy, że wszystkie 3 osoby zostały ocenione. Zarówno Anna, jak i Piotr i Iwona.